tas truputuką apsvilo, žinokit, orkit, jį truputuką palikau per ilgai. Truputuką. Perkipau nuo jo. Klausykit, man skauda. Skauda, apdegytų, atsilu. Tai gal padėsit? Šiandien virtuvėlėje apsvilę kotletą. Apsvilę, bet jau Kijevo kotletas. Su žalumynais. Padažiuko bus pastavę, ne? Man net skauda, blėt, pindumą. Ką skauda? Pindumą. Aš žinau, pimpalas skauda. Blėt. Jūs su BMW galite važiuoti. Police. Galite važiuoti. Polish maybe. Иди. What иди? Иди нахуй. Aš noriu. Co ty kurwa pracujesz? Иди. What? Co ty kurwa, co ty нахуй pracujesz kurwa? Что? To нахуй jest to kurwa. Co ty pierdolisz kurwa? O, dobre. A czy praszysz ty kurwa? Okej, jeśli się praszysz kurwa, to dobra. Газок, курва, neturim laiko. Kas einam? Blet, nugręš rabarbarą dabar. Gerai. Nemiški butelį, tik duok dievą. Mižu. Paskiau, kurva, akis greuž. Neįman sėdėt, blet. Kurva, neišskauk, neišplauk. Полициянkas Тиронос. А можно по-русски, короче? Я пытался немножко не разговаривать. Я украинец. Вираешь коллегу По-польски поразумишь, курва. Я шибко, ну, по-польски поразумишь. По-польски как? И, бля, вот минут. Сейчас стой, высышки, шники, шники, филянкишки, блядь. Добре. По-польски працуєш? Як ти, курва, пейте, по-псевдаліш, курва? По-польски не могу. Kolega, ateik čia. Polish, please. Mane pasikvietė, jau dabar poliš. Su savo lenkais kalbėk, aš lenkų nemoku. Gal yra kolegų, kurie lenkiškai moka?